nanti ada komitmen yang kita sebutkan, lalu Allah kasih kita kenyamanan-kenyamanan dalam hidup. Dikasih A, dikasih B, dikasih C, nanti kita akan tunjukkan apa saja yang Allah berikan dalam kehidupan kita. Nah, itu seperti diberikan pinjaman untuk nanti dikembalikan saat pulang kepada Allah di akhirat. Contoh, maaf ya, itu sering kita sebut dengan amanah. Saya tanya sama teman-teman semua, ayah ibu kita itu amanah bukan untuk kita?